Цхинвалы уагъд ӕрцыд сывӕллӕтты кафты ансамбль «Ирон-ы» концерт. Сценӕмӕкӕсджытӕн ӕвзонг кафджытӕ равдыстой ног номыртӕ. Ансамблы дӕс хореографион номыры хайад истой 100 кафӕгӕй фылдӕр ӕмӕ ирд тӕлмӕнтӕ ныууагътой ӕрӕмбырдуӕвджытыл. Алы номыры фӕстӕ дӕр хъуыст къухӕмдзӕгъд. Цымыдисон, хицӕнтӕ сӕвӕрд ӕмӕ стилмӕ гӕсгӕ, ахӕм уыдысты ансамблы кӕстӕр сконд цы кӕфтытӕ сыххӕст кодта, уыдон. Чысыл кафджыты арӕхстдзинад фӕцыд сценӕмӕкӕсджыты зӕрдӕмӕ. Сывӕллӕтты кафты ансамбль «Ирон-ы» аивадон къухдарӕггӕнӕг иудадзыгдӕр архайы, цӕмӕй ӕвзонг кафджытӕн сӕ номыртӕ уой цымыдисон ӕмӕ хъӕздыг. Уый тыххӕй номырмӕ бахӕссы цахӕмдӕр ногдзинад. Йӕ хъомылгӕнинӕгты арӕхстдзинадмӕ кӕсгӕйӕ, зӕгъӕн ис, уый йӕ къухты кӕй бафты. Ансамбль «Ирон» у алыхуызон конкурсты лауреат ӕмӕ уӕлахиздзау. Сӕ концерттӕ уагъд фӕцӕуынц куыд республикӕйы, афтӕ уымӕн ӕддейӕ дӕр. Тыбылты Эльвира Коцты Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд абон.